Welcome. It's Honey for YouTube channel here. President wa dziko lino Dr. Lazarus Achakwera akuyembekezeka kukakhala nawo pamwambo wa chikondwerero cha anthu a mtundu wa Achewa loweluka lino pa 27 August ku Katete kunkayika mdziko la Zambia. Malingana ndi akundu unaona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, zambiri zokhudza ulendowu azifotokozabe. Unduno uona zoti pasakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi wati uyamba kutseka malo onse achisangalalo omwe akusunga atsikana ang'onoang'ono kuti adzigwira ntchito zoyendayenda. Ndiona zosamalira anthu Mai Patricia Kaliati amayankhula m'dera la Mfumu Zulu ku Mchinji pamwambo opereka sukulu 15 zamera mpoyamba boma la Mchinji. Sukuluzo azimanga ndi thandizo lochokera ku World Bank. Achinyamata m'mayiko akumwera kwa Africa apempha maboma m'mayikowa kuti aonetsetse kuti akukwaniritsa kukhazikitsa ntchito zokweza maphunziro komanso kulimbikitsa uchembere wabwino. Khala pa mpando wa bungwe la Southern Africa Regional Students and Youth Conference kuno ku Malawi, Christy Banda apereka pempholi ku Lilongwe potsekulira nsonkhano pa tsikuli nsonkhano wa achinyamata ochokera m'mayiko akumwera kwa Africa. Nthambi yona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno la immigration yatumiza kwawo nzika 11 za m'mayiko a Pakistan ndi Indonesia. Nzikazi zitumiza kwawo chifukwa cholowa mdziko muno opanda chilolezo. Nenere ku nthambi m'chigawo cha Kumpoto Francis Chitambuli ati anthuwo nawamanga boma la Karonga atadutsa njira zachidule ndipo anapezeka kuti alibe ziphaso ponga ma passport. Atawatengera ku bwalo la milandu anthuwo anapeza olakwa ndipo awagamula kuti akakhale ku ndende komanso kuti awabwezere kwawo. Apolisi ku Blantyre amanga anthu 11 powaganizira kuti apezeka ndi katundu obedwa komanso kuti ndi omwe akhala kubera anthu m'dera la Chilomoni komanso malo ozungulira sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS. Katundu yemwe apezekayo ndi ndalama zopitirira 7 million kwacha ndipo ndi mafoni, makanema, malaptop komanso ndi makhadi osungira madocuments. Patakali pano apolisi ku Mzuzu apeza katundu wa nyumba yemwe akhala akubedwa ku Mzuzu ndi madera ena ozungulira wa ndalama zosachepera 15 million kwacha. Potsimikiza nkhani iyi mneneri wa polisi ku Mpoto Paul Tembo ati patakali pano amanga abambo awiri omwe akuaganizira kuti akhala akuchita zakubazi. Mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya Queens yamaliza pamwamba pa Group B mu masewero ofuna kudzigulira malo ku mpikisano wa pa dziko lonse omwe uchitike mdziko la South Africa chaka chamawa itagonjetsa timu ya Zambia ndi zigoli 61 pa 49. Izi zikutanthauza kuti mu ndime ya masemifinal Malawi ikumana ndi timu ya Zimbabwe yomwe yamaliza pa namba yachiwiri mu Group A pamene timu ya Zambia ikumana ndi dziko la South Africa. Masewero ali kumawa lachisanu ndipo opambana apa adzakumana mu ndime yomaliza loweluka pofuna kupeza katswiri. Matimu omwe afika mu ndime yomaliza ndiye kuti azipezere malo mu mpikisano pa dziko lonse chaka chamawa. Mu nkhani za maiko ena, kumenyana kuopsa kwabuka m'chigawo cha Kumpoto mdziko la Ethiopia pakati pa asilikali a boma ndi gulu logalukira boma la Tigray omwe mbali ziwiri zaphwanya pangano la mtendere lomwe adasayinirana miyezi 5 yapitayi. Panganolo adasayinirana pofuna kulola maiko ndi mabungwe osiyanasiyana kupita ndi thandizo m'chigawocho komwe anthu ambiri afa ndipo ena akuvutika kupeza zinthu zofunikira pa moyo wawo. Mbali zonse ziwiri zimadzudzulana kuti aliyense akuyambitsa nkhondo m'chigawocho. Dzulo mlangizi wa mtsogoleri ku gulu logalukiralo anati asilikali a dziko la Ethiopia ndi omwe akuchita za mtopolazo m'chigawocho pomwe akhazikitsa ntchito limbana ndi gulu logalukiralo pomwe tsopano atha sabata ali m'chigawo cha Amhara. Ndipo boma la Ethiopia ladzudzula gululo kuti ndilo likuphwanya mfundo za pangano.